صلى عليك الله يا خير الورى تعداد حبات الرمال وأكثرا صلى عليك الله ما غير. Нимә ул дин? Дин гарәп теленнән алганда юл дигәнне аңлата. Коръәндә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә: "Һәрбер кеше үз юлын хайлай, ә һеҙҙең Раббығыҙ яҡшыраҡ беләлер, кем тура юлдан барғанын", ти. Тормош юлы ҡасан кеше бөтә тәне, йәне, аҡылы менән, ягъни эске донъяһы менән бер юлды хайлап һәм шуның буйынса барган юл. Был яҡтан уйлап ҡарағанда, күп кешеләрҙең үҙҙәренең дине, мәҫәлән, эскелек тип аталған дин, ҡасан кеше шул юл менән бара, бар фәхишәлек һәм боҙоҡлоҡ дине, бар наркомания дине, һәм дә бар дин үҙеңдең нәфсеңде туйҙырыу, уның артынан эйәреү. Ундай кешеләр тураһында Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Фурҡан сүрәһендә әйтә: "Үҙенең нәфсеһен, енси ихтыяждарын Аллаһ итеп табынғандарҙы күрҙеңме һин?" Һәм дә бар ислам дине, христиан һәм иудаизм диндәре. Пәйғәмбәребеҙ Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу алейһи ва сәлләм үҙенең бер хәдисендә әйтә: "Һәр бер кеше, бала, хәниф, мусульман булып тыуа был донъяға. Ләкин уның ата-әсәһе, ғаиләһе һәм йәшәгән мөхите йә булмаһа христиан, иудей йә мәжүси итә. Шуға ла беҙҙең эске тойғобоҙ, фитрабыҙ, бер Аллаһҡа ғына ғибәҙәт ҡылыу Раббыбыҙҙан һалынған. Кем дә кем эҙләһә, ул бер Аллаһҡа ғибәҙәт ҡылыуға, уға тиңдәш килтермәҫ юлына ҡайта. Ниндәй генә пәйғәмбәрҙәр, рәсүлдәр килмәһен был донъяға, улар иң беренсе ошоға өйрәткән. Шуға ла Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Ҡоръәндә әйтә: "Инна ад-дина индаллаһил ислам", ти. Ысын барлыҡта, Аллаһ алдында хаҡ дин, тура юл ул ислам, ти. Һәм дә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә: "Дөрөҫ юл тик Аллаһ күрһәткән юл ғына", ти. Шуға ла, хөрмәтле тыңлаусылар, үҙебеҙгә бөтә пәйғәмбәрҙәргә лә бер булған Аллаһҡа буйһоноу юлын асайыҡ. Сөнки Пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә: "Бөтә пәйғәмбәрҙәр ҙә бер-береһенә тыуған, диндәре уларҙың бер, тик әсәләре генә төрлө. Булһын ул Ибраһим ғәләйһиссәләм, Нух ғәләйһиссәләм, Сулейман ғәләйһиссәләм, һәм дә инде Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу алейһи ва сәлләм". Һәм дә аҙаҡтан Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә: "Хәҡиҡәт, дөрөҫлөк Аллаһтандыр. Шулай булғас, һин шикләнеүселәрҙән булма". Был видеоны дуҫтарығыҙға һөйләгеҙ, таратығыҙ, сөнки Пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте: "Кем яҡшылыҡҡа өндәй, шул яҡшылыҡты эшләгән кеше кеүек сауабын ала".